Drogi ojcze, przybyłem na Kubę. Od czasu śmierci wielkiego mistrza Torresa półświatek Hawany spoczywa w rękach szalonej asasynki Rony Dinsmore. Dinsmore jest już w podeszłym wieku, ale wciąż pozostaje dobrze chroniona. Obawiam się, że nie powstanie tu żaden ryt, dopóki jej bractwo nie zostanie wycięte w pień. Lękam się, że Indie Zachodnie mogą być dla nas stracone. Przez jakiś czas pozostanę na Hawanie. Będę poszukiwał tego puzdra prekursorów z całą gorliwością. Mam nadzieję, że moja praca w tym miejscu wystarczy, aby wyrównać wszelki dług, jaki nasz ród ma wobec twego przeklętego Bircza. Twój lojalny syn, Rafael Joaquin de Ferrer, Hawana.